Bueno, muchachos, conseguimos solución al mega problema. ¿Cuál es el mega problema? Bueno, tenemos aquí esta Captiva del año 2010 con un motor de 3.6 litros, el cual usa estos 4 decaladores y ya les quiero mostrar qué fue lo que pasó. En ese momento son y enfócame allí, mire, tenemos allí las 2:20 de la madrugada. Y ustedes se preguntarán, pero ¿por qué es tan tarde? ¿Por qué tanto tiempo para diagnosticar un carro? Bueno, básicamente este vehículo, el diagnóstico que llevamos haciendo en este vehículo ha sido alrededor de 2 días para poder conseguir la falla. ¿Por qué 2 días? Porque en el momento en que nosotros intentamos realizar el diagnóstico venía por un tema muy diferente y el cliente alegaba que tenía un ruido solamente en las mañanas al encender. Decidimos hacer el diagnóstico y logramos conseguir una falla terrible en este vehículo. Vengan para acá para que observen. Allí tenemos toda la culata desmontada. Hemos tenido que desmontar la culata del lado izquierdo, ¿sí? Este que ven aquí, ahí vemos que no tiene puesta la culata. Por aquí vemos donde suben las lubricaciones. Aquí se puede observar la lubricación que va hacia los árboles de leva. Ya les voy a explicar cómo funciona y cuál fue el detalle que conseguimos. Entonces, por aquí tenemos los 4 decaladores de árbol de levas y cabe destacar que son muy diferentes. Los 2 de escape son totalmente idénticos, pero los 2 de admisión siempre tienen una diferencia. ¿Cuál es la diferencia? Bueno, internamente son totalmente iguales, pero cambian en esta parte que ven acá, que es el anillo reductor, que es el que se encarga de darle información al sensor de árbol de levas. Miren lo que ha pasado en este vehículo. Aquí tenemos este decalador de admisión y quiero que observen, allí lo tenemos desarmado, pero quiero que vean lo que ocurrió debido a la falla que tiene esta camioneta. Aquí vemos cómo se ha partido, ¿sí? Aquí podemos ver la pieza que se encuentra totalmente partida, se ha rajado y es totalmente nueva. Esta pieza que ven aquí es totalmente nueva, miren, pueden ver la partidura que tiene. Por aquí tenemos pérdida de presión de aceite. Aquí vemos que es totalmente nueva. Vean, es nuevo. Tenemos este otro también, es nuevo, ese es el de escape. Tenemos aquí este otro también que es de escape y es totalmente nuevo. Y tenemos este otro transmisión que es el que tiene la letra R, que es el que va hacia el lado derecho, también es totalmente nuevo. Bueno, muchachos, esta camioneta le han hecho prácticamente de todo. Ya intentaron cambiar los 4 decaladores de árbol leva y no consiguieron el problema. No pudieron dar solución a esa falla. Nosotros, después de aproximadamente 2 días, y siendo ahorita las 2:20 de la madrugada, logramos detectar la falla que tiene ese vehículo y se la voy a mostrar. En este lado tenemos la culata. Esta que ven aquí es la culata de ese vehículo, es la culata del lado izquierdo. Y quiero mostrarles el problema que tiene aquí. Vamos a mirar esta otra que tenemos aquí. Es una que tenemos para darle referencia. Quiero que observen estos 2 orificios. Aquí en estos 2 orificios tenemos unos balines que son tipo cheque. ¿Qué hace? En el momento en que la presión de aceite ingresa, lo hunde, simplemente lo empuja hacia adentro, deja que pase la presión de aceite y una vez que la presión se ejerce en la parte de arriba, este balín sella por completo para que no se devuelva hacia el cárter. Lo mismo hace en este. Entonces tenemos para el decalador de admisión y para el decalador de escape, independientemente de cualquiera que sea el lado que vaya a trabajar, la función es la misma. El balín deja el paso de aceite hacia una sola dirección para que no se devuelva. Por aquí tenemos la culata original del carro, la cual nosotros desmontamos después de hacer el diagnóstico. Después de haber hecho infinidades de pruebas, logramos determinar de que no estaba subiendo la presión de aceite. Aquí tenemos los orificios de salida y como pueden observar tenemos que por aquí sube presión de aceite, sale por aquí, nos lubrica lo que es la válvula de BT y posteriormente sale por este lado junto con la tapa y nos va a alimentar de aceite lo que es nuestro decalador, tanto el de árbol de levas de admisión como el de escape. De igual manera por aquí también sube la presión de aceite, ingresa, es el mismo trabajo y es para el de este lado. Entonces quiero que vean la falla que nosotros conseguimos en este vehículo. Aquí tenemos el cheque número 1, que es el del árbol de levas de escape. Quiero que observen cómo funciona. Está trabajando súper bien. Entra el aceite y no permite que se vuelva hacia afuera. Pero aquí tenemos el siguiente problema. Tenemos este otro que es el del decalador de admisión, el cual se ve que evidentemente tiene un trabajo que no es correcto. Tenemos un balín totalmente pegado. Observen que le damos golpe y es prácticamente imposible aflojarlo debido a la presión que ejercieron en el momento de montar esta pieza. Es muy posible que la hayan golpeado, hayan hecho algún tipo de problema, alguna maniobra que no fue la correcta y tenemos ese problema. Por este lado no nos sube presión de aceite, lo que ocasiona que la válvula BBT, en el momento en que el vehículo necesita que funcione, hace que el decalador se quede completamente sin aceite, generando un ruido totalmente terrible. Esa es la falla principal que nosotros conseguimos en este vehículo, que es de la Captiva, como les había indicado, el año 2010.
solucionamos el problema, no lo hemos solucionado aún, tenemos que hacer una prueba, tenemos que cambiar esa pieza y si no podemos cambiarla o no se consigue, nos tocaría cambiar la culata por completo para darle solución a este vehículo. Simplemente hicimos el diagnóstico, conseguimos la falla y la solución, bueno, la solución es un poco compleja, pero se puede hacer, ya sea el reemplazo de la culata por completo o sea arreglar la pieza que se dañó, para que el señor se pueda llevar esa camioneta totalmente funcional y quede totalmente como nueva.